Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyal qalba maitata binuril hikmah, kama yuhyal ardal maitata bima'il matar. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah, pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah, ubena banbandum jeuneh pujoe, saban sare tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat karunia-Nya Allah keupada geutanyoe seulaku hamba. Di antara seukian banyak nikmat nyang neujok oleh Allah, adalah dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Allah memberikan dua nikmat yang menjadi sumber kekuatan dalam tapeubuet ibadah. Itulah nikmat taufik dan hidayah. Allah memberikan nikmat kesempatan dan nikmat kesehatan. Dua boh nikmat nyan paleng meuhai, paleng meuyum. Kapan kita menyadari bahwa itu berharga, kapan kita menyadari bahwa itu mulia, di saat nikmat sehat tersebut ka neupinah lé Allah hana lé bak pribadi geutanyoe. Contoh, uroe nyoe mata neujok lé Allah mantong mangat bak tapandang sesuatu. Geupinyueng neubi lé Allah mantong mangat bak tameudeungoe. Gaki nyang seuhat, lutot nyang paih, kieng nyang mangat mantong jroh bak tajak. Tidak berharga itu semua. Pajan pandangan mata barô meuyum, watée mata ka mulai kabur. Ingin lam até membaca Quran, andai kata mata lôn mantong peungeuh lagée barokon, ya Allah, hawa lôn nak baca Quran lheueh seumbahyang. Pajan hawa nyan? Watée mata ka kabur. Yoh mata mantong peungeuh tatem glip peue laén ngon taglip Quran. Yoh gaki mantong mangat talangkah, han tatem langkah bak keubaikan. Beu-o bak talangkah acara majlis pengajian. Beu-o bak talangkah acara majlis zikir. Kapan kita sadar? Watée ka keunong penyempitan saraf, watée ka asam urat, watée ka reumatik, hana beudôh lé lam tika éh i rumoh. Peue takheun, deuh tadeungoe su beuet i meunasah lam puja. Ya Allah, adak meuseuhat lôn lagée barokon, ya Allah, kon jeuet lôn jak beuet u meulasah. Pajan watée ka teuéh lam tika éh. Watée seuhat, 13 goe peungumuman yue jak beuet, lhée krek ureuëng beuet. Peungumuman, malam nyoe na beuet, gurée ka trok. Sidroe deuh, sidroe deuh. Nyan pih nyang peutré trok meulasah, peureté nyang ka-ka bée-bée bak geureupai. Tapi nyang lôn maksud nyoe kon meulasah lam puja, kon. Meulasah laén, cuman saban ngon inoe. Ilôn meunyoe meulasah lam puja, insya Allah, ulak-ulak ureuëng. Peulom lagée baroesa uroe Sabtu, sit peunoh kah? Bak na umpeuen. Peungumuman cok BLT ngon PKH, poh 8 yue jak bak poh, i teungoh 8 meutipék makhluk keunan. Syukurilah nikmat yang Allah berikan. Le syedara tanyoe nyang ka teuéh lam tika éh ingin bangkit dari kesakitan, hana lé keuseumpatan nyang neujok lé Allah. Maka siploh jaroe ateueh ulée lôn mohon bak mak-mak lôn, bak kakak-kakak lôn, abang, ayah, sehat itu titipan. Yang namanya titipan tak diagendakan, tak dijadwalkan kapan diambil balik, itu titipan. Nyang keujeuet teugeubri lagak bék embong. Teugeubri lagak bék sok. Nyan gata nyang dara-dara teungoh muda-muda. Bék na lagak ubé bola pingpong, sombong ubé bola kasti. Sabé sidua pingpong kasti. Lôn kalon lam gampông daerah lôn idéh lôn kalon. Inoe hom. Nyang lagak sabé-sabé lagak, nyang boneng sabé-sabé boneng. Nyang kaya sabé-sabé kaya, nyang meukreh-kreh sabé-sabé meukreh-kreh. Tak pernah ada kaya tanpa si miskin. Tak pernah ada si cantik tanpa ada si jelek. Maka bék sombong. Meunyoe meunan keumbali lom. Nikmat yang Allah berikan, tolong syukurilah nikmat tersebut. Selawat bertangkai dengan salam. Tameulakée bak Allah, beuneupeutrok kepada kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari lembah-lembah jahiliyah kepada daratan yang Islamiyah. Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah bertangkai salam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi' tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Mak, ayah, abang, pendengar yang dimuliakan Allah. Ulama adalah tukang peubleuet mata geutanyoe untuk mengenal yang benar dan yang salah. Bak saboh uroe Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala, hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di teungoh-teungoh keuhidupan umat gata donya dan akhirah. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah mereka-mereka yang mengenal para ulama, dan celakalah mereka-mereka yang mencaci maki para ulama. Ulama ureuëng peubleuet mata taturi beutôi, taturi salah. Limong boh watée seumbahyang, taturi syarat sah fasid rukon seumbahyang nyan beureukat adanya guru. Gurumu itu adalah ulama dalam hidupmu. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, ureuëng-ureuëng nyang tem jak teumanyong bak para ulama. Baik itu ilmu ibadat, muamalat, munakahat, jinayat, dan lain sebagainya. Tajak tanyong huköm bak gurée-gurée, tajak tanyong huköm bak para ulama. Tuba, anda akan bahagia. Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa ureuëng nyang mencaci maki para ulama. Keujeuet lôn mohon bak masyarakat Lam Puja, bék na lam até rasa benci dan caci maki terhadap para ulama. Na neudeungoe Umi? Ai Umi na neudeungoe. Bék ilée, i Lam Puja na beungéh-beungéh keu teungku? Hana. Na picrok-picrok teungku? Hana cit. Picrok teungku kon cok aneuk batée tacru. Kon cok parang talét. Geupeugét majlis taklim, pernah tidak kita mengikutinya? Neupeugét balée beuet lam gampông, na tajak jok aneuk bak gobnyan peue hana? Han tatem jak jok beuet aneuk, han tatem ék beuet, geulantoe takheun neuwéh keudeh. Tapi alhamdulillah kan mandum na ék beuet kan nyan? Nyoe that. Nyoe Teungku meutuah. Nyang keujeuet bék ina-ina ulama. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilanggang. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheukeun dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureuëng bak ié leubeueng asai mulang aneuk bang. Asai mulang. Nyan tamah keudroe ju. Peue aneuk batée, peue aneuk bakoh, hom neuh. Kata-kata takzim hormatan yang mulia ukeue terhormat kepada abu, abi, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na Lam Puja dan sekitarnya, penghormatan takzim yang mulia Teungku Imum Syik, yang mulia Teungku Keuchik, Teungku Imum, Kepala Tuha Peuet, tokoh-tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, ban bandum, ubena jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, kasi, dan bendahara, juga penghormatan kepada unsur muspika, juga penghormatan kepada ban bandum sidang jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Juga penghormatan takzim kepada operator sound system. Alhamdulillah, ubena lôn pidato di Aceh Besar, na dua boh mim nyang mangat, nyoe saboh, nyang keudua watée lôn pidato inan i Lam Ceue. Lheueh Ari ka tuwoe ngon rusonan, bos Ari sang lheueh, na i dalam inan, na i dalam. Jadi nyang mangat-mangat tapeugah laju. Ka. Nyoe malam nyoe Meunyoe beurokon neukalon bak YouTube Teungku Syukur geudong-dong, geugrôp-grôp, geuden-den. Malam nyoe han ék lôn dong, payah lôn duek. Alhamdulillah kana kursi, seukira hana cit lôn yue cok. Karena umi meutuwah, dari tanggai 7 buleuen 10 sampai malam nyoe gohlom meupiôh. Insya Allah malam singoh u Tangse Blang Pandak. Beutôi-beutôi meusundak teukeunal lam glé klek-klok. Alheuh nyan, woe inan Jumat beurangkat u Meulaboh keudeh u Peulanteu, woe Peulanteu 31 u Bireuen, tanggai 1 ka mulai Aceh Timu aju. Meunan lah kira-kira. Jadi malam nyoe lôn duek kon karena umu tuha, lôn mantong muda, walau Teungku Imum meuhi ragu geuna geumeukawen peugohlom, alhamdulillah aneuk miet ka dua karab lhée, mai barô saboh. Man Teungku na reuncana, reuncana na teujeuet han. Karena bak talakée surat idhin bak ureuëng nyoe mangat tameurumpok ngon Kodim daripada awak nyoe. Keujeuet kamoe lakoe ngon keu Kodim yo keu peurumoh. Bukai lé. Umi nyang ka trok keunoe ka siap deungoe dakwah. Beutôi, na meukarat jak woe. Lôn tuan malam nyoe seubagai jamé. Droeneuh ureuëng preh jamé. Neutulông sama-sama tameupeutimang-timang adab. Meunyoe jamé gohlom geuwoe, ureuëng preh jamé bék ilée geupeulikot jamé. Teukeudi ureuëng preh jamé ka geupeulikot jamé, ureuëng preh jamé hana adab. Peue malam, malam nyoe, Umi? Malam? Ah, peue sigabuek. Malam Jumat ilôn meukarat keu gurée, eh? Maksud jih tabaca Yasin, maksud lôn meunan bukan. Berbicara masalah dakwah maulid, berbicara masalah maulid adalah khanduri maulid merupakan khanduri syukur nikmat. Di antara sekian banyaknya nikmat, yang paling agung di antara nikmat-nikmat adalah lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Allah neupeugah lam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kayèe batèe merasakan nikmat hadirnya Muhammad. Eungkôt lam laôt geumbira, binatang lam gunong ceuria, cicém lam awan seunang hadirnya sosok rahmatan lil alamin. Keucuali nyang na diklik leumpah raya watèe lahé Nabi, itulah Iblih. Umi, Iblih seumeu udép peuet goe klik. Neudeungoe lôn peugah, kadang bak deungoe meurumpok eunteuk na meuhi klik Iblih ngon klik lakoe neuh. Inna iblisa ranna arba'a rannatin. Iblih iklik peuet goe klik. Nyang peurtama Iblih iklik hina lu'ina. Di kutika Iblih keunong laknat bak Allah. Nyang keudua, hina uhbita, di kutika Iblis dikeluarkan dari syurga. Nyang keulhèe, hina wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di kutika lahirnya Nabi Muhammad. Nyang keupeuet, Iblih iklik hina unzilat Fatihah, watèe neupeutreun surat Al-Fatihah. Nyang keujeuet mak lôn abang ban bandum, surat Al-Fatihah jeuet keu ubat, jeuet keu peunawa lam udép. Andai kata aneuk keusurupan atau bahasa Aceh sandrong, neubaca Fatihah meutujoh goe, neupruh geupinyueng uneuen geupinyueng wie, insya Allah puléh sandrong. Neutanyong bak lôn, "Teungku, meurasa aneuk lôn ya inong, kok brat sandrong jih." Kon meufatihah lôn baca, lôn tamah lom ayat kursi. Anak meuna ayat meja, ayat-ayat meja kutamah dua goe treuk. Hana goe puléh Teungku, kon salah Fatihah, kon salah ayat kursi, salah ureuëng baca. Ureuëng baca ngon ata sandrong nyan aléh seupupu dua. Seumbahyang hana, puasa tan, buet meulaya gob, ka jak baca Fatihah bak gob sakét. Nyang pengen lôn nak peugah bak droeneuh adalah, lôn boi lhée, nyang na klik watée lahé Nabi, neuseuôt hai bék bangai keunoe. Lagée nyan. Mangat jagong bak na soe su, mangat haba bak na soe eu. Lôn tukang gok, droen tukang eu. Muphom? Eu. Ha, neu. Ai, meuseu droeneuh guru, meuseu guru SD. Aneuk miet kok seungab iduek, neukheun, "Ina ini, ini," meusidroe taseuôt kiban hi nikeue. Nggik-nggik lah. Kukubah pidie, oho waceh besar kujak, bék neupeutinggi-tinggi lôn kuak woe man. Bukai lé. Meunyoe meunan nyang na klik watée lahé Nabi, ha, ka mangat deh tu. Kai lé. Takalon teuk malam nyoe, watée lahé Nabi ubena makhluk bandum seunang, lat batat kaya batée mandum seunang. Nyang hana seunang cuma Iblih. Uroe nyoe tanyoe peugét maulid di Aceh. Bandum ureuëng galak khauri maulid. Lam gampông, lam kantô, lam meuseujid, lam meunasah, lam dayah, bandum galak khauri maulid. Na nyang hana galak? Na. Soe? Nyan keuh nyan Iblih. Ilôn hana kupeugah soe-soe, Iblih kupeugah. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat, bék lé neujak meudawa teuntang khauri maulid. Bék lé neujak suet-suet hadih teuntang khauri maulid. Bak awaknyan ulak hadih. Bak Facebook, bak media, bék lé neujak meudawa teuntang maulid, bah beumeunan dikeudeh. Nyang tham maulid, tham laju, tanyoe buet droe laju. Meunyoe uroe nyoe rubah leumo saboh kuah beulangong, thon ukeue lhée boh peurubah. Na pakat? Supaya awak nyang kheun-kheun maulid bid'ah beumeuninggai bak idong ié maulid tanyoe. Asai ka buleuen maulid kan maulid bid'ah. Kullu bid'ah dhalalah, kullu dhalalah finnar. Tik nyan tok-tok bak abah. Peuti keuneuk peugah lé gobnyan tieb-tieb nyang bid'ah sesat, tieb-tieb meukawen ngon ayah sinyak, hana restu mak ngon ayah neuh. Peuneukheun ilôn mak dak hana restu teutap ngon Bang Faudi nyan, ya kan? Nyoe neukurong lam kama lôn phok jeundela lôn teubiet, lôn mak nikah lari. Geukheun lé mak lôn hana seutuju, yah keuh hana seutuju. Adak hana seutuju lôn ngon nyan, dudoe geubujuk lé mak. Hai aneuk, ka ngieng i Faudi nyan hana meuoh pih ureuëng. Ilôn mak meurangkapeue neupeugah teutap ngon gobnyan lôn mak. Meuseu hana tueng lé droen lôn jak peugét rumoh-rumoh nyang lampôh gob lôn duek, nyang pokok jih lôn beungon Bang Faudi. Gunong kudaki, lautan kuseberangi demi cintaku sama Bang Faudi. Nyoe bukon. Geukheun lé mak hai neuk paki ko beu-oi Faudi nyan neumita péng. Neuseuôt lé droen hana peue-peue hai mak, ilôn nyang peunteng lheueh meukawen asai ka glah-glah pajoh dua lôn ka jeuet. Teunyata lheueh meukawen pajoh glah-glah. Ata glah pajoh ngon pajoh glah beda. Gobnyan cinta mati keu lôn mak, teunyata mati cinta. Cukôp lé ureuëng inong mati cinta lawét nyoe, mah han geujak peudeuh sagai. Nyang keujeuet makanya geupeuduek akai nyan bak ureuëng inong, andai ureuëng inong lagée buet ureuëng agam, saré kamoe lakoe keunong cre bak rumoh. Meuseu geupeuduek sifeuet ceumeucre teumaleuek bak ureuëng inong, saré kamoe agam janda mandum. Nyoe kuté nyoe. Ha, jumlah ureuëng inong ka lagée nyan. Eunteuk lôn peugah deungon beugét kiban akai ureuëng inong eunteuk kupeugah. Poh padub, poh 12 watée. Hana jeuet peugah inoe ha, aneuk miet bibir raya, apa-apa. Nak ék deungoe mantong? Peue hak ék mantong Melayu lom. Mak ayah ureuëng syik lôn woe bak thot, tanyoe khanduri maulud karena cinta Rasulullah. Meunyoe meunan, oke lah, kita biarkan mereka menghina kita yang khanduri maulud, biarinlah. Nyoe terhadap geutanyoe nyang ka lheueh khanduri maulud. Dubna na efek kebaikan lam kehidupan setelah memperingati Maulid. Apakah hanya sekedar sie manok sie iték, sie manok sie iték, boh manok, boh iték, udeueng wat, mulo, surée, hanya sekedar nyan tok-tok khanuri? Nyoe deungoe beugét, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Bacut komentar keu aneuk muda. Nyoe adak jeuet meunyoe na kipah angén neupasang saboh. Meunyoe na, meunyoe hana, neujak mita beuna. Kampông. Nyoe lakée meu'ah gurée, ilong abah si meunoe droe. Ha, abah meucab, nan mantong awak meureudu, matahu su meudaga. Ha, le. Bukai lé. Umi ureuëng syiek lôn nyang tuan mulia. Itanyoe begitu seumangat khanduri maulid. Ya. Cukup seumangat takhanduri maulid. Nyoe uroe nyoe, uroe nyoe maulid gotong royong geupeugah lé Teungku Imum. Awak aneuk muda mulai buklam hana éh-éh. Sampai poh 12 lewat 15 hana éh mantong ipeugét panggong. Alèh nyan uroe maulid siap dang panitia, nyang preh jamé, preh jamé. Alèh nyan nyang hidang makanan, hidang makanan. Nyang bagi ié, bagi ié. Putra lom, nyang bak dapu, bak dapu. Nyang jak cok rantang, cok hidang, cok hidang. Nyoe peue kon? Na seumangat, seumangat. Teutapi na nyang hana seumangat. Asai ka itamong watée leuho ka meuhi loyo. Ban geuthok mic lé Teungku Imum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang sidroe-droe gadôh. Aneuk muda nyang seumangat meunoe gadôh hana meuho ju. Curungut, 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 lheueh lam lubeueng tai meusamom. Pajan iteubiet keulayi, begitu lheueh seumayang, blak iteubiet. Geutanyong lé Teungku Imum, "Ho kajak?" "Lakée brôk." Pokok jih nyang seumayang hanjeuet teupèh. Itanyoe Teungku takhanduri maulud cinta Nabi Muhammad. Bèk ilèe, seumbahyang limong boh watèe nyoe Nabi jak cok bak Allah lewat Isra Mi'raj. Kalau memang salat itu Nabi yang perjuangkan, Nabi berjumpa dengan Allah untuk mengambil salat, kenapa kita tak menghargai perjuangan Rasulullah? Nyoe kai woh roh-roh ko. Peugah cinta Muhammad, peugah sayang Muhammad, gotong royong karena cinta Nabi, teungoh luho han tatem seumayang. Di mana letak cinta? Muphom? Asai seumayang sabe-sabe alasan. Nyoe peue kon? Nyoe peue kon? Alasan sibok sabe, alasan dilôn diglé, bebe raya tan malée, ka tuha tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka tuha tan seumbahyang. Paki abu. Nyan ureuëng agam. Ureuëng inong laén lom. Nyan, meunyoe kana nyan keunoe ukeue lôn peuduek ju. Nyan, kok paih. Ureuëng inong pih na alasan beu seumayang. Alasan dilôn meuhé. Alasan dilôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu ma tan seumbahyang. Bebe raya tan malée, ka jeuet keu nèk tan seumbahyang. Ka lalée, ka lalée, hana lé rasa malée. Alasan bah siat teuk. Teungoh lalée lampôh reuteuek, bah preh jabatan beuôk teuk, lôn jak preh aneuk siat teuk, biar ki kashti mehe. Hah? Kok buet keunan dah? Bukan. Pokok jih bak seumayang serba alasan. Buka. Uroe nyoe tanyoe di Aceh sibok dengan berkembangnya isu PKI bangkit. Kenapa kita benci kepada PKI? Karena PKI menghancurkan Islam. PKI membunuh para ulama. PKI membunuh para habaib. Kita benci sama PKI, silahkan. Akan tetapi kita mesti sadar, berbicara orang yang menghancurkan Islam, kita sendiri ternyata orang yang menghancurkan Islam. Itulah orang yang meninggalkan salat. Aci persen di lam puja nyoe, Padum persen ilam puja nyang peugét Islam, padum persen ilam puja nyang runtuhkan Islam. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama, nyang peudong seumbahyang, ureuëng peudong agama, nyang meninggalkan salat, dialah yang menghancurkan agama. Umi, ireuneuh na ya neuh keu aliran sesat? Ya neuh, nan turi aliran sesat, taturi na Syiah, aleuh nyan macam-macam lah. Teutapi na saboh treuk nyang hana neuturi, tapi na sajan neuh, peutra sesat hana aliran. Aliran sesat tateupeue, taturi ciri-ciri jih pakiban. Teutapi nyang paleng parah, sajan teuh, iéh malam sajan teuh, tabi bu, tatagun bu, soe ureuëng nyang sesat tanpa aliran. Toh, nyan keuh nyang hana seumayang. Nyang hana jak beuet, nyan sesat hana aliran, keucuali aliran listrik lam punggong culok. Kampom, kampom. Dikala ureuëng hana geuseumayang, inoelah teujadi brok lam masyarakat. Paké dawa sumber bak hana seumayang. Bék la'an gata-gata nyang hana seumayang, meu ureuëng nyang ka geuseumayang mantong brok akai geudum. Ya kan? Geuseumayang geutem, geucu-meucu pih hana geupiôh. Geuseumayang geutem, inong gob pih saré geuba-ba teuh uroe. Geuseumayang geutem, geupat gob pih hana piôh-piôh. Pak kadang-kadang lam-lam seumayang brok akai. Na ureuëng brok akai lam seumayang. Contoh, dua uroe teuk ka seumayang taraweh, dong musaf-saf. Allahu Akbar. Blak tableuet deuh eu nan ija krong gob lé phon. Mangga. Laté deuh. Nyoe teuh kalon bungong ija nyoe ata ibi lé partai jih uroe nyan. Peue sok lam partai-partai ka meutimpan mantong sok jakrong sot. Pat lah até. Begitu tasujud, ta-eu likot aki gob beukah-beukah. Ya Allah, ku anco aki. Pane awak, awak krong raya buet ku pak aki ya. Lam seumayang brok akai keu gob. Lheueh seumayang teubiet u luwa gadôh silop mupép-pép teureubaya. Di awak cok silop gob, jak i rumoh silop Swallow, puwoe silop Mirado. Nang seumayang cit ban lheueh seumayang mantong. Teubiet ureuëng nyang po Mirado mupép-pép treuk ka gadôh silop. Nyoe keuh model-model nyoe beu kujak meuseujid. Teuma teuh hana kujak, pageucit pép-pép keu lôn. Nanti kujak keu lagée nyoe. Si biek-biek pancuri. Bak mai kon paléh. Ka icu silop kée. Ka hék meupép-pép biek pancuri bak mai kon paléh, geubeudôh gobnyan meugeusok silop gab. Nyai gobnyan peue biek ah? Lheueh buet ubena ureuëng lam lasah, bandum cok silop gob, nyang hana cok silop gob teungku bileue. Kon hana geucok, hana geuteupeue cok lé kabeh. Bukai lé. Bu, pasang angén. U likot bacut jinoe ya. Bék that meugru-gru angén. Lembôi sa tu. Memang kan mantap that aneuk muda lam puja. Ya Allah Nabi, ya Allah, nyang gohlom na inong, beu na inong nyang meukawen, ya Allah. Nyang ka na, ya Allah, beu-beuhôi tamah saboh treuk. Peutimang cong lôn nyoe. Hana peue, hana peue, ka jak. Ah, ka beureh, ka beureh. Ka jak. Thang nyoe ka beureh, ka beureh. Ah, ka beureh. Hana peue hai tem lé deudong. Iji galak uta-uta. Buka ka jeuet keunoe, hana payah ngieng ulée kipah ngieng, ngieng ulée lôn udah buka. Mek lagée tanyoe kok ôk aneuk miet. Peue-peue lewat. Bukai lé ék-ék deungoe mantong. Oh, awak set. Pakon ureuëng geuseumayang geutem tapi akai mantong brok. Padahai janji Allah lam Al-Qur'an, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi uroe nyoe geuseumayang geutem, akai mantong brok. Padahai nyan janji Allah, kamoe duek dayah, inna nyan lafai taukid. Peue makna lafai taukid? Bit-bit. Oh, bit-bit. Sembahyang mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tetapi pakon lheueh geuseumayang akai mantong brok, lôn jaweueb malam nyoe. Kon salah sembahyang, salah pribadinya tak punya ilmu tentang solat. Nyang keujeuet, barô manfaat solat dikala sudah punya ilmu dalam solat. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, lé geutanyoe uroe nyoe hanya mengejar wujud solat, bukan muqimas solat. Peue makna? Nyang peunteng ka lheueh geuseumayang. Asai ka na seumayang, peudong seumayang hana muphom. Umi, buka. Rukon seumayang padum boh? Rukon seumayang padum boh? 13, nyang phon wujud. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 aséng tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teurtib beuna. Bukan hanya sekedar menghafal rukun salat. Rukun seumayang neubagi lhèe, ada yang qalbi, ada qauli, ada fi'li. 13 boh rukun nyan harus tapeutamong lam pembagian mana yang qalbi, mana yang qauli, mana yang fi'li. Teungku, ilôn na kuseumayang, hana kuturi qalbi, hana kuturi fi'li, hana kuturi qauli. Nyang keumurut nyan seumayang. Muphom? Nyoe lôn peugah mantong bacut, bèk lôn plôh panyang, kareuna bak ujong dakwah lôn plôh eunteuk. Umi kalon keunoe. Pakon taseumayang tatem akai mantong brok, seumayang hana geutueng lé Allah. Pakon hana geutueng, kalon keunoe. Salah saboh rukon wudhu membasuh muka. Iraneuh ureueng inong neubeudôh di Aceh Besar nyang intat dara barô u Sigli. Trok keudeh paih watèe seumayang luho. Beudôh jak seumayang luho. Teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Meunyoe lôn rhah muka, bulut bibi gadôh lip." Cok keusimpulan, gamphet bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rhah muka? Han sah rhah muka, na sah tueng seumayang? Hana sah tueng seumayang, na sah seumayang? Nyoe contoh barô saboh. Kamoe agam laén lom. Beudôh kamoe jak bak mon tueng iek. Teumpat tueng iek geuikat batak ôk teuôt, ôk teuôt. Nyoe inoe lueng, inoe bintéh, nyoe inoe kran. Kamoe lheueh meutueng iek plôk hana, cinu tan gayong han ngon rhah iek. Aci jaweueb sigoe kiban tarhah iek. Taneuk hue bak kran han trok, han trok. Ujong-ujong theun ngon jaroe. Shh, psh. Ék beuet ngon gurèe. Peue Abi Nasir ék beuet cit tanyong, na sah lagèe nyan. Teukeujot seumayang, aneuk muda item seumayang ipakèk bajèe oblong. Watèe idong timang bajèe, watèe iruku aneuk mè mato bak rueng. Watèe iruku bajèe meutarek, watèe isujud leubeh parah, bajèe itreun ulèe, luweue itreun uyueb nyang deuh ruhueng punggong. Lheueh seumayang meudoa lom, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Seumayang na geutueng, pakon teubuka aurat. Nyan lôn kalon bak HP, geupeuviral-viral laju hana peue-peue. Sidroe ayah iseumayang aneuk ék ucong bahô. Sidroe ayah geuseumayang aneuk ék ucong ba. Aneuk nyan mantong ipakèk pampers. Lam pampers peudra? Keupeue bu? Iek. Iek nyoe najih? Na geukira meunanggong najih? Na sah seumayang. Meunyoe aneuk inong hana ipakèk pampers lé, jeuet ék hana peue-peue. Teutapi meunyoe aneuëk agam, walau hana ipakée pimpeuh lé, teutab han jeuet iék ucong tuboh tanyoe meunyoe gohlom sunat, gohlom kohbus. Pakon di bawah khulfah nyan iyueb helm ureuëng agam na najih. Nyoe keuh ilat pakon geuyue peusunat nak gadôh najih nyang na di bawah khulfah. Lakée meuáh gurée. Taseumayang tanyoe beurjamaah. Aneuëk miet bak ujong jih, aneuëk miet bak ujong jih. Taduek tajak akhé, pha tanyoe, cakap, ilikot aki wie aneuëk miet. Aneuëk miet duek akhé, nyang bunoe. Pha tanyoe, icong aki jih, pha ureuëng jih, icong aki tanyoe, icong aki, icong aki, icong aki, sampai trok keudeh. Ban saboh saf, han sah seumayang. Pakon, aneuëk miet meunajih. Nyang keujeuet ba aneuëk u meuseujid silahkan, tée Jumat buta ulée u likot tiek. Saleh na peuet lôn ka kuba si aneuëk seumayang peurunoe. Ideh rumoh peurunoe. Bék han sah seumayang gob, kecuali peugét ju khusus sah aneuëk miet likot. Muphom? Muphom? Meunyoe meunan uwoe bak thot, seumbahyang kon meukeuleuh seumayang, butuh ilmu. Hadirin sidang jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Woe lom bak thot. Woe bak haba tanyoe meunoe, lahir Muhammad rahmatan lil ala. Yang pertama, nikmat lahir Nabi Muhammad menjadi sebuah iktibar bagi masyarakat Lampuja adalah lahir Nabi Muhammad mempersatu umat. Jahiliyah udeb pecah belah. Jahiliyah udeb meukelompok-kelompok. Jahiliyah udeb meukabilah-kabilah. Lheueh lahir Nabi Muhammad, Nabi berdakwah dan terus berdakwah. Akhirnya, jahiliyah yang pecah belah, mereka bersatu dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari menyembah berhala, mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue tacok iktibar oleh masyarakat gampông Lampuja, meunyoe meunan lôn Maulud Cinta Muhammad, Muhammad lahé neupeusaboh umat, kamoe Lampuja, lheueh khanduri maulid, lheueh deungoe dakwah, mari bersatu, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Na neudeungoe? "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin itu bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Pakon hadis Rasulullah, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureuëng nyang memutuskan tali silaturahmi. Han tamong syeuruga meunyoe putôh syara, walau neumeuratéb hana piôh-piôh. Putôh boh meusambah sambong lé lom. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Putôh lé, sambong lé, putôh lé, sambong lé. Syurga bukan tempatmu karena engkau memutuskan silaturahmi. Neujak u haji 3 thon sigoe, kana don ureuëng terkaya di Lampuja, ék neujak u haji, haji plus. Neujak umrah sibuleuen sigoe, rab ibi KTP lé Raja Salman. Teutap han tamong syurga karena memutuskan tali silaturah. Nan deungoe, deungoe lôn peugah cerita saboh. Ék deungoe kah? Ada han ék pih han ék. Na sidroe aneuëk muda, buet aneuëk muda nyan watée uroe tawaf Ka'bah, watée malam khatam Quran. Na gét buet? Gét. Watée uroe tawaf Ka'bah, watée malam khatam Quran. Na sidroe ureuëng kaya binéh kota Meukah, geuneuk teubiet u luwa kota Meukah, han geuteujeuet teubiet kareuna na méuh saboh bungkôh. Meunyoe geuba-ba takot irampok. Maka geujak teuk bak aneuëk muda nyang tawaf Ka'bah. "Wahai anak muda, lôn titip harta lôn bak gata, tolong tajaga watée lôn woe i luwa kota lôn cok pulang." Seuôt lah aneuëk muda nyan, "Gét Abu," meunan bahasa tanyoe. Beudôh po harta beurangkat, beurlalu waktu, beurlalu masa. Empunya harta kembali ke kota Meukah. Dikala geukalon aneuëk muda nyang tawaf Ka'bah ka meuninggai, Teukeujot gobnyan, iya gobnyan, harta gobnyan meuh saboh tumpôk hana meuho lé. Neubeudôh neujak bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, aneuk muda nyang tawaf Ka'bah na ijak bak droeneuh. Pakon meunan tatanyong? Lôn titép harta lôn bak aneuk muda nyan, tapi aneuk muda nyan ka meuninggai. Kadang na jak titép bak droeneuh." Neuseuôt lé Malik bin Dinar, "Bék gata gundah, bék gata geulisah. Meunyoe memang aneuk muda nyan ahli ibadah, meunyoe memang aneuk muda nyan ahli tawaf Ka'bah, eunteuk malam, sipeurlhée malam akhé, tajak lé gata antara Rukun Yamani ngon Makam Ibrahim. Bak teungoh-teungoh nyan teumpat beukumpul roh asoe syeuruga." Beudôh geujak teuk poh 3 malam basa tanyoe. "Wahai Pulan bin Pulen." Beudôh. Ka beutôi lah. Ha, mungken. Pulan bin Pulen, mungken. "Wahai Pulan bin Pulen." Hék geuhôi karak-rak ibang suboh hana deuh meusaboh roh. Beudôh gak woe lom. "Ya Malik, lôn keucewa buklam hék lôn hôi hana deuh roh aneuk muda nyan." Kheun Malik bin Dinar, "Eunteuk malam jak lé gata bak babah Mon Beuruhut, kareuna lam Mon Beuruhut teumpat neukumpolkan roh asoe nuraka." Beudôh geujak teuk. "Wahai Pulan bin Pulen." Blak, aju deuh, seb teuga hôi. Muka yoh udeb ganteng, tapi bak watée nyan angoh itam. Neutanyong lé po harta, "Wahai anak muda, kenapa engkau di neraka? Bukankah dirimu ahli ibadah? Bukankah dirimu ahli tawaf Ka'bah? Bukankah dirimu ahli khatam Quran?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Abu, lôn geupeutamong lam nuraka lé Allah kon kareuna hana ibadah. Lôn tamong lam nuraka kon kareuna hana taat. Justru kareuna lôn teuga that bak lôn ibadat, lalée bak lôn tawaf Ka'bah, lalée bak lôn khatam Quran. Ada saudara kandungku di kampung, hantom pernah lôn jak jingeuk, hantom pernah lôn jak saweue, hana lôn mupake ngon gobnyan, hana lôn meudawa, hana lôn woe, kareuna lalée lam ibadah. Nyoe seubab Allah geupeutamong lôn lam nuraka. Hana lôn mupake, hana lôn meudawa, hana lôn woe, kareuna lalée lam ibadah." Peue keusimpulan? Aneuk muda nyoe ahli ibadah, buet teuroe tawaf Ka'bah, khatam Quran, hana iwoe bak kakak jih kareuna ipeulalée lé ibadah, geuculok lam nuraka lé Allah. Pakri keuh geutanyoe ibadah beu-o mupake lumboi sa. Na nyang teuga ibadah lagée aneuk muda nyang ibadah jak ék khatam Quran siuroe simalam? Hana, Teungku. Nyang keujeuet umi bék pake-pake nan deungoe umi. Itanyoe udeb lam gampông bék lagée asée. Pakon Teungku neupeusaban lagée asée, deungoe keunoe bék lé beungéh keu lôn. Na salah saboh sifeuet bak asée hana göt. Lhée neuk aneuk asée céh bak saboh ma. Imeuduek-duek lam leumueng ma nyan lhée neuk aneuk asée. Imeuwa-wa lhée neuk aneuk asée nyang leumueng ma nyan. Imeupiep susu bak saboh ma nyan, ban lhée jih inan ipiep susu. Dimeuwa-wa, dimeukhieng-khieng keudroe roh ubeuet. Tapi beugitu rayeuk aneuk asée nyan, iteumeung sikrek tuleueng, imeurupah, imeukab rab-rab roh darah. Hana teuingat ban lhée jih sapat lahé. Hana teuingat ban lhée jih sapat ipiep susu. Hana teuingat ban lhée jih yoh ubeuet-ubeuet lam leumueng ma éh sapat bandum. Hana teuingat, tapi gara-gara sikrek tuleueng, imeupake, imeukab rab-rab roh darah. Na muphom lôn peugah? Meunoe muphom jih. Itanyoe lahé saboh mak saboh yah teuh adoe ngon aduen. Ayah ka almarhum tinggai mak. Geukheun lé mak bak aneuk nyang inong, "Kakak, keunoe ilée." "Na lôn, Mak." "Nyoe lampôh rumoh nyoe. Ata yah keu mita péng bacut-bacut jameun. Nyoe kadang-kadang meuninggai mak, nyoe dua keu ngon abang sikhan sapo. Keu kah sikhan, keu abang keu sikhan. Aneuk inong watèe peugah sikhan sapo ka ilok that lam ulèe. Biasa ureueng inong biôk meurumpok, nyoe sikhan meurumpok. Oh, seunang that-that. Lam uroe khém. Sehingga singkat cerita, mak nyan meuninggai. Lheueh meuninggai mak nyan, abang nyang i rantô ka iwoe, watèe lheueh nujoh lheueh khauri ni tu, abang nak balek u rantô. Kheun abang, "Adék, lampôh nyoe tabagi ju keudeh, kah ka na aneuk, lôn na aneuk, nak na hak bacut sapo." Nyang keuh hai abang, almarhum mak na peunah geupeugah kon, lampôh nyoe geuyue bagi dua teuh. Oh, keu abang piôh kon lagèe nyan. Ha, jeuet meunan. Pane lagèe kheun mak, lagèe kheun kitab. Atai tanyoe meunyoe bak bagi harta lagèe kitab. Lagèe lam kitab, saboh lampôh bagi lhèe, dua ilôn saboh ikah. Kheun adék, "Bèk meunan lagèe mak peugah, meunyoe katueng lagèe kuato ilôn kacok, hana katueng kubah inan." Beungèh adoe nyang inong, "Tega droeneuh bang han sayang neuh keu lôn. Nyang peutimang mak lôn. Nyang rhah èk mak lôn." Berarti meunyoe na ureueng inong kheun lagèe nyan, nyang rhah èk mak lôn, nyang seumanoe mak lôn, nyan berarti geuseumanoe mak beureukat nyang keu keureuléng keu lampôh nyan. Meunyoe kon peue pasai gak ulang ata nyan. Na keureuléng gang ka beuet, keureuléng kok ka payah. Kheun adak kakak nyan, "Meunyoe meunan droeneuh kon abang lôn donya akhirat, di abang pih jah aju, kah pih kon adoe lôn donya akhirat." Kheun adoe, "Meuninggai lôn bèk neuwoe, meuninggai droen han kujak, palak aduen, parah lom aduen, meuninggai lôn han kujak bak kah, meuninggai kah bèk kajak bak lôn." Kiban tajak ka meuninggai. Lôn tanyong, na keujadian peue hana? Paké gara-gara harta adoe aduen na peue hana? Udép lagèe asèe. Nyang keujeuet bèk ilèe beungèh keu teungku, kok kreueh su teungku nyan, keu gob lagèe asèe. Neudeungoe babé, seubeuna jih bahasa Aceh, karena bahasa Aceh hi gasa, lagèe asèe. Bahasa Indonesia kayak anjing. Contoh lom, pigi sana kejar mama. Itu bahasa Aceh, bahasa Aceh. Tak lét? Nyang keujeuet bèk lé peugah teungku gata peugah haba. Engkam bom. Okai lé, deungoe mantong. Barô sijeuem. Lôn ék poh 9.15, nyoe barô poh 10.15. Poh padub tawoe? Poh 1, droeneuh? Poh 2, sampai suboh sigoe meuninggai teuh. Bukai lé. Meunyoe meunan, bèk paké lam gampông. Dan saboh treuk nyang weueh teuh, nyoe karab trok 2023, 2024. Lam gampông uroe nyoe nyang pat contoh haya, imumat mat jaroe, imeubaho-baho, imuwa-wa, ikeureuja sama-sama, maén poli sama-sama, maén bola sama-sama, duek lam gampông tapesta meukhém-khém, gara-gara politik peucah beulah lam gampông. Nyoe ka jeuet piôh. Nyoe beuteubleuet mata malam nyoe. Keunoe. Teungku Syukurullah bukan ahli politik. Saya tak pernah terlibat dalam politik apapun. Pakon hana tem neuku, cit han kutem. Meusé jak bak lôn nyoe teungku droeneuh beujeuet keu juru kampanye lôn, hana that jan ku. Nan teukon, alang na contoh buah. Meusé nyoe teuleu pati meusé. Nyoe sama-sama tadukung, insya Allah. Meunyoe meunang gobnyan tapuwoe Aceh beumaruah gét lagée Saddam. Kan ka hék kupeugah-peugah ilong. Nyoe meunyoe meunang gobnyan, insya Allah, eunteuk padub persen aspirasi tapuwoe keunoe. Rab meunang. Ureuëng pasti bak lôn gak lapor, "Teungku, ci neupeugah bak teungku jih, beudôh lôn jak bak gobnyan." "Ah, Bapak, nyoe lampôh jih uroe nyan, Pak. Ata tapeugah uroe nyan tajok bacut sapo keu ureuëng nyoe." Peue geuseuôt? Lam proses. Tajak thon keudua geujaweueb lom lam proses. Tajak thon keulhée lam proses. Tajak thon keupeuet, insya Allah meunyoe kuék sigoe treuk, nyan payah tamah keudroe teuh lam. Peue lam deungoe kupeurunoe. Lam meucadu bak mi mata baréh lam. Mim ateueh baréh ma, ka iyup baréh keuh, lamma keuh. Ha, meunan. Kampung. Nah, keujeuet. Nyoe lakée doa, lakée meu'ah gurée, ubena pendakwah lam Puja paléng hanco malam nyoe. Buka, deungoe keunoe. Bék paké gara-gara politik bak peuék gob keu bupati rela putôh syara lam Puja. Bak peuék gob keu dewan rela putôh syara lam Puja. Bak peuék gob keu DPR RI rela putôh syara lam Puja. Nyoe harapan lôn. Innamal mu'minuna ikhwah. Mukmin bersaudara. Silahkan berpolitik, pilih soe nyang galak até, bék paké-paké, bék dawa dah. Lôn peurunoe lom, kalon keunoe. Nyoe peue ie? Nyoe? Ah, ie u. Lôn awak partai Aqua. Droeneuh partai boh u. Droeneuh apapun cerita, peue gempa, peue kiamat, teutap blah boh u. Ilôn teutap blah Aqua. Lôn beudôh lôn kukampanye bak awak dukung boh u. Nyoe sama-sama neupiléh lôn, lôn Aqua. Aqua air mineral. Beutôi meunan. Kan kadang kupeugah ilôn lagée nyan boka. Droeneuh nyang neudukung boh u item galak neukoh Aqua. Beuraya item. Pakon han galak neukoh Aqua? Karena kana ata droe boh u. Nyan meunyoe meunan neuseumiké malam nyoe. Sebagaimana ilôn han galak keu ata gob karena lôn na ata droe ku, meunan cit gob han galak keu lôn karena gob na ata droe. Muphom? Bék bangkah hana idong blah tanyoe, nyan na beutôi, nyan keuh, nyan beutôi, nyan keuh. Nam peue urusan? Kampom, ikai cah ku. Kaseb bék paké lé, bék dawa lé, kaseb tameuyeuh beurokon. 30 thon bansa Aceh diudeb lé aneuk beudé. Meuribée aneuk yatim di Aceh, meuribée inong janda di Aceh. Mirah bumoe Aceh ngon darah, kaseb bék lé. Na hawa neukaru lom. Ci neuseuôt, soe galak neuudeb masa karu ngon uroe nyoe. Galak uroe. Soe le neumeuratéb masa karu ngon uroe nyoe. Lam masa konflik, Teungku Imum kon ie mata, ie idong tujoh bak geuklik. Ya Allah. Neubi ya Allah, bék lé karu di Aceh, ya Allah. Taho hana kujak tam-tum, ya Allah. Ya Allah. Nyoe bukon. Begitu lheueh damé, bék laan geubaca doa, wirid beu geu Al-Fatihah. Muphom, nyoe lakée meu'ah keu Teungku Imum inoe. Ilôn hantom seumayang inoe. Dan jeuet simak lam YouTube na kupeugah-peugah, bék neupiké kok peugah keunoe tok kon. Keumpat, bék teuka peugah Teungku Imum, oke. Ka lé. Lam masa konflik neubeudôh inoe neumeujak u Jantho 1000 goe neumeuratéb. Teungoh neuba Honda, ut. Ya Allah, pat su. Neubeudôh Honda. Neudeungoe teuk su ata teuntra su. M16. Ibalah lé awak GAM ngon AK-47. Ipeuleueh ata rayeuk. Thum. Oh, brat lawan. Ibalah lé aneuk muda lam Puja, tisyau. Pakon lagée nyan su, budé ie pandai meusu. Bukai lé ya. Na pengen karu lom hana pe. Lam masa karu lakoe geuwoe u rumoh poh 8 ka na i rumoh. Lheueh damé poh 2 barô geuwoe. Ureueng inong ci seuôt, soe galak awai lakoe i rumoh atawa jula malam. Jujur, nggak usah bohong. Galak ah. Eh, lakoe, eh, lakoe. Lakoe woe poh 3 malam meuyok-yok teugop, teugop hana beudôh beungéh. Beudôh hai. Hei. Eh, tapi peurumoh, peurumoh ka deungon. He. Ilakoe woe sikak igoe manoe-manoe, ha. Aleuh poding meunan kai keudeh. Duek sampai lam peurumoh. He. I peurumoh. He. He, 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 kok deungon ke? Beukai lé, peubuet kareuet keunan roh kon-kon droen. Mak ayah ureueng syik lôn woe bak sat, bék meupaké sambong silaturah. Nyang ka tameupake kiban teungku taubat. Taubat bicara desya, desya geubagi dua. Nyang pertama desya ngon Allah, nyang kedua desya dengan manusia. Desya ngon Allah lhée boh syarat taubat. Nyang pertama benci keu desya, nyang kedua menyesal ateueh desya nyang takerjakan, nyang keulhée cita-cita tidak kembali kepada desya. Allah Maha Pengampun. Beudôh teungoh malam istighfar. Bék ilée, kira-kira lam kawan nyoe na nyang hana meudosa? Na nyang hana meudosa? Na, aneuk miet. Beudôh klik bak Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Leueng jaroe lakée amphon bak Allah. Tanyoe ya agam-agam, ya Allah. 50 thon umu lôn malam nyoe, ya Allah. Lôn gohlom lôn turi Droeneuh, ya Allah. Keuwajiban nyang neupeundakkan ateueh lôn hana lôn peubuet, ya Allah. Peurumoh lôn hana lôn peurunoe agama, ya Allah. Peurumoh lôn hai óh manoe junub hana lôn peurunoe, ya Allah. Peurumoh lôn, ya Allah, di udeb lôn hana muphom iéleumé agama. Ya Allah, aneuk lôn meusaboh gohlom turi Droeneuh, ya Allah. Desya lôn ngon Droeneuh, ya Allah. Nyang muda-muda klik bak Allah. Ya Allah, meunyeusal ku malam nyoe, ya Allah. 30 juta ka abéh péng keu chip paléh nyang gohlom meunang ku meusigoe, ya Allah. Keuneuk meukawen 2021, jeujeuet lamé pak, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Ya inong-inong, lakée amphon bak Allah. Ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Jameun yoh muda, ya Allah, hantom kupakée jilbab. Karena watée nyan ôk rebonding. Jinoe han kutuju peudeuh lé, ya Allah, ka lagée jumpung tho, ya Allah. Ya Allah, yoh muda kusok luweue leupah keutat-keutat, ya Allah. Neupeuamphon lôn, ya Allah. Pernah siuroe lé kusok, hanjeuet kusok lé. Ludoe kuplé minyeuk makan barô teusut, ya Allah. Allah Maha, lakée amphon bak Allah. Nyan desya ngon Allah. Meunyoe desya ngon manusia, wajéb tamah saboh syarat treuk. Peue teuma? Seutat manusia nyan lakée meuáh. Meunyoe geupeumeuáh, barô meudapat maáf. Meunyoe hana geupeumeuáh, sampoe akhirat mantong meurusan. Hai Teungku, talakée meuáh watée beungoh uroe raya. Hanjeuet. Hai jeuet mat jaroe tok, beuh hanjeuet man. Na sah, han sah. Lheueh seumayang meuseujid, meuseue pak meuseujid, meuseujid Teungku nyan. Lheueh seumayang mat jaroe. Salatullah, salamullah. Bak abah ureueng agam peue? Lahir batin. Lahir batin, lahir batin, lahir batin, lahir batin. Ureueng inong, "Ya Allah, lahir batin." Oh, duek Kak Nur, lahir batin. Muah, muah lom. Ék glah dosa. Sebutkan juzuk dosamu. Yang lahir itu apa, yang batin itu apa? Jak bak rumoh Kak Nur. "Assalamualaikum, Kak Nur." "Waalaikumsalam." "Kak Nur, peue? Neupeumeuáh lôn, peue salah keuh? Ilôn malée-malée aku. Sabe lôn kukheun keu droeneuh. Asai neuteubiet ngon lakoe, neuseupôt ngon honda, sabe kukheun. Peue kakheun dua neuh ngon lakoe peureuseh ék cicak dua neuh. Pakon meunan, idroeneuh putéh, lakoe neuh klot itam. Ék cicak kan putéh ulée, itam uyueb." Meunyoe geupeumeuáh, barô meurumpok amphon, meunyoe hana geupeumeuáh, sampoe uroe akhirat meurusan. Sigat-gat ureueng nyang tem lakée meuáh, nyang leubeh gat nyang tem peumeuáh. Hana tem peumeuáh salah gob, droeneuh kana ikeue pintoe syurga, tapi hanjeuet tamong, pakon? Ureuëng ilikot ilét yak seutôt droen untuk yak tuntut amphon. Droeneuh bak pintoe syeuruga teungoh neubuka-buka pintoe syeuruga. Bak pintoe syeuruga Kak Mariana. Ilikot dipat si Intan, si Hendon, si Ramulah. Mariana, oh! Eh, Po Insyah! Kapeumeu'ah lôn, Mariana. Boh manok kah lam geurupoh ka neumeuruwa pajoh lôn cok sabe. Ka lheueh tapeumeu'ah Po Insyah ka geubeudôh Po Minah. Han glah-glah kareuna gohlom tapeumeu'ah salah ureuëng la. Maka uroe nyoe mak amalan nyang paleng baik, tolong lepaskan kesalahan orang laén nyang na bak geutanyoe. Umi ureuëng syiek lôn, bicara sambong silaturahmi. Yang pertama sambong silaturahmi dengan orang tua. Ngon ureuëng syiek. Bék uroe nyoe ban ka kaya bacut ka tinggai kota ka beu-o woe gampông. Geukheun lé mak aneuëk, "Na lôn mak, singoh mak meugang uroe raya lusa neuk na kawoe." "Aduh mak, abang nggak bisa pulang. Ini mak kan liburnya cuma 2 hari, tanggung kali pulangnya. Kan ini masuk dinas lagi, catok paléh." Ék neurumpok sôk bajée dinas meunyo hana geupeukuliah lé ureuëng syiek. Ék jeuet keu teuntra meunyo hana geujok lé ureuëng syiek. Ék jeuet keu polisi meunyo hana geujok ureuëng syiek. Ék item sibok lam kantô nyan meunyo hana geupeukuliah lé ma lé yah jameun. Ka jeuet bék congklak that jeuet keu aneuëk. Tanyoe jinoe udeb mangat, kana pangkat dalam donya, na nyang malém jeuet keu teungku, jeuet keu guru bak sikula, beureukat mata nyang hantom thô, sabe neurô neumo ba-e ayah po ma. Lheueh seumbahyang neuleueng jaroe, wahé po, aneuëk kamoe mubahgia. Soe nyang ék boh yum ie mata mak nyang geurô geumeudoa keu aneuëk, "Ya Allah, neubantu aneuëk lôn, ya Allah, teungoh suson skripsi. Neubantu aneuëk lôn, ya Allah, nyang teungoh duek bak dayah. Neubantu aneuëk lôn, ya Allah, beusukses bak kuliah, beumeurumpok sarjana. Neubri aneuëk lôn beulewat peugawée, ya Allah." Ie mata ma nyang rô hana soe neuk boh yum. Nyang keujeuet abu ayah mak, limong boh ie nyang na bak mak tak bisa kita bayarkan walau dengan berlian, walau dengan intan permata. Yang pertama, air ketuban yang bicah watée melahirkan. Yang kedua, ie darah nyang rô watée geupeulahé tanyoe. Nyang keulhée, ie susu nyang tacok bak mak seulama 2 thon. Nyang keupeuet, ie mata mak nyang geurô geumeudoa keu aneuëk. Nyang keulimong, ie ruôh nyang jiteubiet bak tuboh ma kareuna déh doh deumi aneuëk. Na soe boh yum? Na soe boh yum? Nyang keujeuet geubeudôh sidroe sahabat meurumpok ngon Rasulullah. "Ya Rasul, soe hebat mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hebat mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hebat mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hebat mak ngon ayah?" "Abuka." Lhée goe Nabi seuôt keu mak, sigoe keu a. Soe hebat? Lhée goe hebat mak tabandeng a. Lhée goe keu mak, saboh keu a. Lhée boh mak, saboh a. Oh, ka meunan. Lhée boh bak mak, saboh bak a. Kuteupue ilée mah sengaja kubalek cit. Keumpat, keujeuet ka na ikheun-kheun lé awak nyoe. Ibu derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan dan menyusui. Nyang keujeuet aneuëk agam, teuwoe rumoh jok péng keu mak ngon keu yah, beuleu keu mak ngon keu yah. Keu mak 75, keu yah 50. Geukheun lé yah, "Le keu ma ka goe ngon keu lôn?" Neuseuôt lé droen, "Lôn lhée macam. Mengandung, melahirkan, menyusui. Ayah cuma satu. Pengen le, lagée lôn lah." Ha, nyan teuneukheun meunan, neueu lakoe neupat geuduek. Dan dubna umu geuh. Meunyoe retak-retak nyoe bèk neukheun sapeue, u luwa ipo neuh. Bukai lé, woe bak sot. Meunyoe meunan hargai orang tu. Nyoe lôn mohon bak ureueng agam. Ayah-ayah, abang-abang, ci renungkan siat. Uroe nyoe tameukat tatem, tajak u blang tatem, tamutôh tatem, takeureuja tatem. Kenapa rezeki yang kita dapatkan hanya pas-pasan? Kadang sép keunoe han sép keudeh, cok inoe tôb keudeh, nyoe peue kon? Uroe nyoe nyang meunan udép peue kon? Mutang inoe tôb keudeh, mutang ideh tôb keudeh. Gali lobang tutôp lobang, minta duit tutôp utang. Gali lobang tutôp lobang, minta duit tutôp utang. Mita péng uroe malam, tôb kredit jilbab peurumoh. Mita péng uroe malam peurak, tôb kredit lip peurumoh. Hanjeuet lip biasa, beu-Maybelline. Pat tinggai lam puja. Lip Maybelline. Eh, cocok. Itanyoe mak nyang gampông-gampông lip hana peue meucéh-meucéh that dari. Bungong-bungong limeng pleue ju ilée. Hana bungong limeng kalon, peue kon? Cèt-cèt sinyak jak sikula pleue ju. Bukai lé, bèk beungèh keu lôn deungoe lé peugah. Nyoe mak meutuwah ayah nyang mubahgia. Deungoe keunoe, pengen mudah rezeki, buka mata uroe beungoh ngon ridha orang tua, neutôb mata uroe seupôt deungon ridha orang tu. Ban beungoh mak neutoe inoe, nyoe pat ilam puja, inan ilam reh, inan ila teuk, ék tajak ngon Honda. Beungoh sambilan jak keureuja tamong bak mak siat, untông mantong na ureueng tuha nyan siurat teuk. Hana péng ngon bloe kueh tak masalah, woe droe tok. Kiban umi sehat? Alhamdulillah sehat neuk. Mak, doa keu lôn mak beuh, lôn jak keureuja, göt neuk, seunang até mak. Beungoh sigoe seupôt sigoe, mak teuh jiôh hepak isi gli, cok HP telepon. "Assalamualaikum Umi." "Waalaikumsalam." "Sehat neuk Umi?" "Alhamdulillah, kok göt sehat." "Ayah kiban, na göt teungeut?" "Ayah kah kok göt teungeut, tuboh-tuboh tan." Beungoh sigoe, seupôt sigoe, seunang até orang tu. Abang, manusia yang paling keramat lam donya, walaupun dia bukan ahli ibadah, walaupun dia bukan orang alim, tak pernah mondok di pesantren, dia bukan orang taat, itulah seorang ibu. Nyan ma teuh ureueng keuramat, walau gobnyan paléh, walau hana geuseumayang, walau hana geupuasa, ibu itu manusia keramat. Lôn peugah contoh. Duek lom, kahé. Inoe kan, tabeudôh lom treuk. Kheun teungku soe dakwah, han ureueng soe teungku tumbon-tumbon budah-budah duek. Sabab mandum na nan, Teungku Mulyadi jameun geukheun si kaméng, ka Teungku Mulyadi si kaméng. Bukai lé. Mak ureueng syik lôn nyang ulôn tuan peumulia. Beungoh sigoe teuingat keu mak, seupôt sigoe teuingat keu mak. Nyoe coba sama-sama tareunungkan. Ôt na cinta keu mak, ôt na sayang keu mak. Umi, lôn mohon bak droeneuh ban bandum. Kamoe ureueng agam, kamoe lakoe ureueng dok, ureueng lalée. Neupeuingat lé droeneuh, leubeh-leubeh teukarab mak meugang. Ayah, singoh mak meugang, Ayah. Ayah neukirém péng bacut keu mak u gampông. Adakala Ayah, singoh beungoh sama-sama tajak u pasai, tabloe eungkôt sie keu droe teuh bacut, keu mak bacut, taintat keudeh u gampông, nyoe peurumoh nyang meuakhlak. Iseuôt lakoe, hana péng. Nyoe pat na péng 20 ribèe. Andai kata droeneuh ureueng inong na péng neuh, neukheun bak ayah, "Ayah, na lôn keubah-keubah péng, Ayah. Jak tajak u keudè tabloe eungkôt sie ngon péng lôn, takirém keudeh keu mak u gampông." Nyoe peurumoh nyang luar biasa. Neutée beungoh lakoe geujak keureuja, lakoe droeneuh keupala sikula, keupala dinas pulan, dinas pulen, dosen, bak kantô camat, teuk meukatok, Nyan beungoh lakoe geusok bajée, lagée bajée jah lôn lagak. Neukheun bak lakoe, neumat bajée lakoe meunoe neumat. "Ayah, han neurumpok sôk bajée putéh nyoe neukeureuja bak rumoh sakét, Ayah. Han neurumpok sôk bajée coklat nyoe neukeureuja bak kantô camat. Han neurumpok sôk bajée nyoe jeuet keu dosen, jeuet keu teuntra, jeuet keu polisi. Kalaulah mak ngon abu droeneuh jameun hana geupeukuliah droeneuh. Ayah, gaji sibuleuen droeneuh 7 juta. Sibuleuen 5 juta, padum juta na ayah jok keu mak u gampông?" Ci tunyok jaroe soe na peurumoh nyang lagée nyan inoe. Ci tunyok. Piôh. Meuleubeh keu lakoe, keu ma lakoe, meupép-pép hana piôh-piôh. Na ureuëng agam uroe nyoe, yo geukeunong ngon geuburông brat yo geupeurumoh. Geuneuk woe bak mak geuh payah meurumpok ngon komandan, payah hormat. "Ho teuh, Dek?" "Na lôn, Bang." "Hana kuteukon, Dek, keuh mulai buklam kot teuingat lôn keu mak. Reuncana lôn nak woe u gampông siat u Sigli jinoe lheueh suboh. Eunteuk seupôt lôn balek lom." Ikheun lé awak inong, "Abang bék woe uroe nyoe. Lusa abang woe." "Pakon meunan?" "Mamak dinas. Itu si abang siapa jemput sekolah?" Hai lôn teuingat lôn keu mak, "Ayah, lusa neuwoe." Uroe nyoe teuingat, lusa yue woe, ho utai. Bit tapeugah ilôn pokok jih kuwoe uroe nyoe, itumpang ju keu ieng. Neupiléh lôn peue neupiléh ma neuh? Nyoe walaupun hana, pi lôn yakin ilam cio nyoe hana ureuëng inong brok akai meunan. Meuseu na. Watée ka ikheun lé inong, "Hai bang, neupiléh lôn peue neupiléh mak neuh? Nyan bajée neuh lôn bloe, honda neuh ék lôn bloe." Meunyoe nyan ikheun, tanyoe agam beumeuagam bék lagée bencong. Bak ulée geusu, "Aduh, istriku terpalis." Mak nyan ureuëng peulahé lôn, hai peurumoh lôn. Meuninggai mak ku hana mak ku laén. Uroe nyoe kah han katong lôn, uroe nyoe kucre keuh 10 awak laén mantong item ngon lôn. Walaupun hi ku itam-itam na soe tueng ku mantong. Meunan ladôm kan, neupiléh lôn, peue neupiléh ma neuh? Peurumoh anggota dewan. Moto Fortuner bak jaroe, Pajero, leumiek takue ureuëng agam. Lôn piléh gata. Nyan meunyoe na agam model nyan ilam puja, neukoh agam-agam neujok kasée. Muphom? Po mak tanggong sibungong meulu sithon, po mak hana mangat bu, neuduek neudang ngon neuéh, po mak hana meurasa guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, cuba, cuba takira sigeutu. Jasa po mak ngon abu hana neusoboh hareuga. Jasa po mak ngon abu hana neusoboh hareuga. Guna, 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 guna mak ngon abu. Hargai orang tuamu. Muliakan orang tuamu, rezeki akan melimpah Allah berikan kepadamu. Muphom? Umi, na beungéh neuh? Alhamdulillah, buka. Yang kedua, nikmat yang paling besar lahirnya Nabi Muhammad adalah memperjuangkan harkat martabat perempuan. Wanita begitu mulia, wanita begitu hebat setelah lahirnya Nabi Muhammad. Yoh gohlom lahé Nabi, ureuëng inong hana yum, hana hareuga. Ngon yum abée mantong meuyum abée ngon ureuëng inong. Ngon yum keurupuk mantong meuhai yum keurupuk ngon ureuëng inong. Nyang ka jeuet neudeungoe beugét malam nyoe, leubeh-leubeh nyang ka jeuet keu seleb. Seleb sakét. Hebat. bak tanyoe beureukat Nabi Muhammad. Yoh gohlom lahé Nabi ureueng inong hana yum, beugitu lahé bayi inong, icok ikueh uruek itanom udeb-udeb. Teumasok nyang poh aneuk inong udeb-udeb Saidina, kon Usman, Umar. Watée lahé aneuk hana geuteupeue inong ngon agam kareuna Saidina Umar lalée lam prang. Bah rayeuk bahasa tanyoe kira-kira 3 thon 4 thon, geuteupeue treuk aneuk geuh inong. Geucok aneuk geuba u likot moh geukueh uruek. Teungoh geukueh-kueh uruek ikheun lé aneuk, "Ayah, keupeue ayah kueh uruek?" Hana geuseuôt lé Umar, geukueh aju-aju. Watée ka lhok geukueh, janggot meulabô ngon abée, isampoh janggot Umar lé aneuk geuh. Watée ka gét lhok geucok aneuk geutanom udeb-udeb. Nyoe ban keujam jahiliyah, nyoe ban nistanya pekerjaan jahiliyah. Pakon ureueng inong hana yum bak pandangan jahiliyah? Jawabannya, perempuan tak bisa dibawa perang. Yang kedua, perempuan menjadi aib lam keluarga. Makanya aneuk inong ipoh masa jahiliyah. Lahirlah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memperjuangkan oleh Rasulullah harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia, begitu hebat setelah lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet tanyoe agam nyang hana meupeue-peue sapeue hanjeuet deuek-deuek ureueng inong. Tak boleh bentak-bentak perempuan. Kenapa? Wanita, perempuan makhluk yang paling lemah. Perempuan makhluk halus. Jén nyan. Tapi sang nyoe jén gurée. Itanyoe teungku kupiah icok ulée tajak lam pasai, tedeuh jén nyan rhot kupiah tanyoe. Umi, tolong kheun jén na beungéh na. Ibu nggak usah marah. Kenapa kami laki-laki tak bisa hidup tanpa dirimu, wahai jin? Lakoe gadôh péng nyang kéh luweue nyang keu tuyul nyan tukang cok. Ureueng inong nyang cok-cok péng lakoe nyang kéh luweue watée seumeurah, dosa. Huköm cok hareuem, ureueng cok geupeunan pancuri. Man teungku ata lakoe droe teuh? Kan dikheun lé awak nyoe suami, semua uang milik, jak lampôh soe jak. Ilakoe teusut leubo mita péng, mangat raya kan. Ha, kalon keunoe. Ureueng inong nyang jeuet cok ata lakoe cuma sipeue jatah nafkah per uroe. Meuseu siuroe geubi péng lakoe meuseu 50 ribée. Meunyoe 50 ribée lakoe tem bi péng keu peurumoh siuroe, lam uroe den-den. Ku seunangéh sidroe ikhém. Nyoe nyang weueh meusiribée tan siuroe. Nyan, siuroe meuhana teugeubi péng lakoe, nyan jeuet cu ubé kadar 50 ribée. Nyoe lam kawan nyoe nyang ka peunah cok-cok péng lakoe watée seumeurah kan, enteuk woe lakée meuáh. Nyang ka dok that khém sang peungalaman sang. Nyan teuk woe meurumpok ngon ayah duek tikui ju. Pakon ka klik. Ayah, siminggu lhée goe kurah bajée droeneuh. Paleng dit 20 ribée sabe udeumu. Uroe nyan peureunah sigoe ayah kan. 300 ribée, kupeuseungab droe baju. Tanyoe kuteupeue, i Teungku Murdu, aléh keupeue ka peugah nyan kat nyan. Dak mana geupeugah, singoh beungoh keuneuk cok lom. Lakée meuáh bak lakoe. Perempuan hebat beureukat Nabi Muhammad. Jeulamé teumeuhai beureukat Rasulullah. Lam puja, padum pasaran jeulamé. 20. Aci kalon hi 20. Mak, meunyoe bit 20 manyam, eu cong awak nyan siat. Neupeutreun. Sayang teuh. Adoh preh-preh beureutoh cit, hana macam beureutoh. Ilong kan, ilong kalon aneuk muda weueh lom. Goloi keurija, goloi meukawen ngon yah sadum umu hi ka. Misé kuneng jih misé yah hi. Hék that mita péng. Aneuk muda, bék rhot mental. Jangankan 20, 30 taba, nyang peunteng barang cocok. Peue makna barang cocok? Deungoe lé ya. Bék jeulamé 20 manyam model peurumoh la ra'du wa barku. Reudok hai teupeu kilat leubeh lom. Tayue jak ukeue, ijak u dapu. Tayue rhah pingan ipajoh bu. Ngon tanyoe tieb uroe karu. Sibuleuen siga ba bak peunghulu. Akhé thon jok pulang keu ma geukuru goe 20 manyam. Simanyam waita paitoh. Aneuk muda nyang gohlom kawen deungoe keunoe. Kupeurunoe cara mita awak inong nak bék meuramah. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin. Meunikah lé gata ngon ureueng inong kana peuet peukara. Ya, nyoe ka kukeunan tok. Nyoe keunan tok kukeunan ulée. Nyang peurtama mita dara barô bi jamaliha, beulagak. Keupeue lagak bék tuwoe tapuwoe. Bék na jak keunoe keudeh lam teuk ka deungoe awak inong lam teuk. Woe keunoe u rumoh keu mak sinyak, homa keuh. Jéh. Bunoe mak kon ngon ayah, ya Allah tinggai mak keu lam teuk. Nyan pakon sampai tinggai peurumoh, efek warna hana jeulaih. Nyang peurtama mita awak inong beulagak, lagak relatif, asai ka lagak bak droe ka jeuet bék tanyong bak gob. Nyang peunteng bak droe ka hi Syahrini, let's go. Walaupun tanyong bak Teungku Imum him tokrong seumeunan. Sigohlom mita aneuk gob lagak lhoh droe bak kaca. Nyan cit igoe matic peue manual. Meunyoe kira-kira hi lagée ulée moto LR toh mita awak inong geuh lebi-lebi. Nyoe kan hi lagée hi LR toh mupok, awak inong beulagée Innova Reborn. Hasé. Yo. Nyang keudua mita dara barô bi maliha nyang na harta. Bék sama-sama gasien meukuwien lam tika. Nyang keulhée bi nasabiha kalon keuturonan. Pakiban silsilah keuluwarga mak jih, pakiban ayah jih. Na nyang peugah bék sampai meukawen ngon silsilah lamiet. Nyang keudua surah bi nasabiha mita ureueng inong nyang le bijéh keuturonan. Tanyong bak jih aneuk keupadub, lakée meu'ah. Gata aneuk keupadub? Lôn bang aneuk keuphon. Na adoe keuh, lôn sidroe tok. Kheun bak jih meunyoe sidroe tok, kaseb manoe lé, untuk ku pike lom. Tanyong saboh treuk, gata aneuk keupadub? Lôn bang aneuk keulimong. Pakon? Na adoe keuh 15 treuk likot. Karena tujuan meukawen untuk peule umat Muhammad. Meukawen untuk nak le aneuk. Deungon jih le silsilah, le rumoh tangga, bak adat tanyoe le aneuk. Nyoe hadih teungku. Tanakahu wa tanasalu, neukheun Nabi. Meunikah lé gata meuaneuk beule-le. Dub na le, beubék itumé kreueh ôn punyueng. Nyang keujeuet ho na bu, meunyoe bak meuaneuk neuuseuha bu. Meudua boh sapo, han ék neubeudôh lé, neuseuk nyang keunan beutrok. Nyan ureueng inong, teuh peugah meuaneuk beule-le bék beungéh keu lôn. Teungku mangat mantong nyang jra gob. Mak na hék meulahirkan mi? Na hék mi? Pakon hék, rayeuk hak geubri lé Allah. Putra hak sigoe meulahirkan, sigoe duroh ubena dosa. Sigoe meulahirkan, sigoe duroh dau. Nyang keujeuet meunyoe na lam kawan nyoe ureueng inong nyang le dosa, eunteuk woe peugah bak ayah. Ayah, mamak kan kot jai dosa. Meunyoe lakoe na geudeungoe dakwah, oke. Meuseu hana geudeungoe dakwah, ayah, mamak kot jai dosa. Man dosa kah peurusa lôn? Nyang pengen lôn ka lumboi sa, lumboi dua, lumboi lhèe, nyang keujeuet bèk deungoe sikan lumboi peuet. Diniha, nyang na agama. Hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le keuturonan, meunyoe hana muphom agama. Pakon hai aneuk muda payah mita awak inong nyang muphom agama? Hadis Nabi, "Al-mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru pertama bagi aneuk, carông han carông aneuk tergantung bak peurumoh. Meunyoe mak jih carông, aneuk jih carông. Meunyoe mak jih teungak-ngak, aneuk jih nggik-nggik. Cikalon mak jameun cukôp carông-carông. Mak, seucontoh kamoe Pidie lalée péh-péh keureupuk mulieng. Iyup moh teungoh péh keureupuk mulieng, teungoh peurunoe sinyak. Rukon iman hai aneuk nam peukara. Iseuôt lé aneuk, "Nyoe, nyoe." Sambông lé mak lom. Pertama phon percaya Allah Taala beutôi-beutôi. Mak jameun. Pasoe sinyak lam ayôn. Pertama niet, dua berdiri, lhée teukeubi peuet Fatihah, rukuk limong nam i'tidal, lam ayôn geupeurunoe aneuk geuh. Adakala lam ayôn wujud ada qidam sedia baqa kekal mak jameun. Mak jinoe. Peulom mak lam thon nyoe si le ilhab ngon paih. Teuuroe, eu hana ureueng rumoh, cok HP peuduek bak kaca. Adakala sibak aneuk ima HP, "Kakak, videoin mamak bentar nak. Mau balas VT orang." Peuduek HP, imat lé aneuk, "Mak, mubuet ju." "Abang banting dedek bang." Allah karim. Na nyang modal tidak mak bak dapu ju sambilan rom-rom, sambilan dapu abée, ngon piang poh. Sikok bagi dua, sikok bagi dua. Ya Allah. Nyang cikok-cikok bagi nyang tupat cok keudroe. Brat pungo. Nyoe lawét nyoe lôn kalon, lôn kalon lawét nyoe. Adek cinta berat, sini dong dekat-dekat. Ancô lheueh. Si buleuen nyang ka u likot brat lam sakét, begitu Syuli. Ya Allah. Umi, lôn mohon bak droeneuh, droeneuh seorang ibu nampakkan karakter ibu terhadap anak-anakmu. Engkau seorang ibu, contoh teladan bagi anak-anakmu. Jangan engkau salahkan anakmu karena akhlakmu yang jelek engkau nampakkan di hadapan anakmu. Gohlom siap jeuet keu ma, ka abéh jeuet keu ma dum. Soe keuh beutôi ya? Engkau. Dak eu mak uroe nyoe odu bangga keudeh. Lakoe keunong lheueh puntông. Teuseupôt wét-wét ngon Nmax trok u lateuk. Lheueh puntông keunong kacamata itam binoe. Lagée ôm taseureukah lampu mirah. Peurumoh likot luweue legging. Um lakoe, um kosmos lakoe. Kosmos. Tapike kan bahagia that, salah total. Lakoe luweue puntông, peurumoh luweue keutat. Tanggong jaweueb uroe akhirat. Nyang keujeuet mita ureueng inong nyang muphom agama. Muphom? Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Bukan alis terukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu. Bercinta karena dasi, si, si akan segera basi. Bercinta karena gincu, cu, cu akan segera layu. Lom. Jak u keudè bloe kasét Rhoma peuduek rumoh. Lôn tanyong ureueng inong lam puja na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Man ahabba syai'a katsura dzikruh. Cit barangkasoe cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Neupeugah cinta neuh keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet? Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 goe. Bagah. Ureueng inong, ureueng inong hana kah? Pakon hana? Jai that Teungku. Beu. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Boh bèk ilèe. Deungoe ilèe lôn peugah keuleubehan seulaweuet nak jeumot. Allah yang perintahkan salat, Allah yang perintahkan puasa, Allah yang perintahkan tunai zakat, tunai haji. Tetapi semua itu Allah perintahkan, Allah tak mengerjakan. Allah na geuseumayang ni? Na geuseumayang Allah? Hai, peue ya neuseuôt? Hai, Allah na geuseumayang? Na geupuasa? Kadang na meurumpok ngon droe na buka puasa sigoe-goe hana? Tapi bicara salawat, leubeh awal Allah kerjakan, baru neupeurintahkan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Baru neupeurintahkan, "Hai orang-orang beriman, selawat kamu kepada Muhammad." Muhammad itu kekasih Habibal, kekasih Allah. Cit barangkasoe nyang meuseulaweuet kepada Muhammad sama dengan kita mendukung Allah untuk memberikan rahmatnya, kesempurnaannya kepada kekasihnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dubna hebat Nabi Muhammad. Nabi yang pertama diciptakan itulah Nabi Allah Adam. Nabi Allah Adam memakan sesuatu yang Allah larang di syurga. Karena dirayu oleh iblis, akhirnya Adam memakan buah khuldi. Allah murka kepada Adam. Adam Allah usir dari syurga bersama Siti Hawa. Yang satunya di Hindi, yang satunya di Jeddah. Nabi Adam neusujud selama 300 tahun. Dalam riwayat, 100 tahun beliau menangis tak henti-hentinya. Hingga ie mata Adam jeuet keu krueng, bak ie mata Adam itimoh bak cengkeh dan itimoh bak kayu manis nyang neumagun kulét manéh. Asal muasal bak ie mata Adam. Istighfar Nabi Adam meuthon-thon, meureutoh thon, tapi dosa Adam tak diampuni. Pakiban istighfar Nabi Adam? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nyan sabe-sabe neukheun Nabi Adam, tapi hana neupeuamphon lé Allah. Pajan dosa Adam neuampuni oleh Allah? Setelah Adam bertawasul dengan Nabi Muhammad. Ini menjadi dalil boleh tawasul, karena ada kelompok di Aceh yang membid'ahkan tawasul, yang mensyirikkan tawasul. Hanjeuet jak tawasul, syirik. Tajak bak kubu Abu Ilati. Ya Allah, neubi ya Allah beureukat Abu, udeb kamoe bujroh. Nyan hanjeuet, syirik. Meunyoe tapeugah syirik, awai Nabi Adam syirik. Karena Nabi Adam geusadeue droe geuh bak Nabi Muhammad. Ya Allah, ala taghfir li bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn deungon hak Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri lé gata akan Muhammad, sedangkan Muhammad belum kujadikan?" Neuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn, manakala neutiupkan ruh lôn, teubleuet mata lôn, terukir indah di tiang arasy, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalaulah Muhammad itu tak mulia, tak mungkin Engkau sandarkan, ya Allah, namamu dengan nama Muhammad." Neuseuôt lé Allah, "Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam." Terampuni dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Na hebat Nabi Muhammad? Na hayeue Nabi Muhammad? Na bangga jeuet keu umat Muhammad? Umat-umat nabi-nabi awai hanjeuet ilée tamong syeuruga, meunyoe umat Muhammad gohlom tamong syeuruga. Nabi nyang paleng sayang keu umat Nabi? Hai. Ubit-ubit lôn, lôn deungoe i meulasah teuh seupôt, dang-dang ikamat. Geubeudôh Abu Amae, Abu Aliyah, Abu Syu'ib lam gampông. Lheueh azan maghrib meukeumat teuk mim. Sallallahu wasallama. Lôn dong ka geukheun ngon basa Aceh. Seutia that-that Nabi Muhammad. Na inoe, na inoe. Jeuet na umi. Aci kheun, satu, dua, tiga, seutia that-that. Neujak cok umat di apui tutong. Di nabi laén ka neupeuleueh droe. Neukheun bak tanyoe nafsi-nafsi nyang seutia nibak watée nyan, janjongan alam Rasul Mustafa nyang seutia nibak watée nyan, janjongan alam Rasul Mustafa. Hai. Ubit-ubit lôn, ikamoe meuwoe beuet malam meupép-pép ata nyan bak abah meu. Lam yatalim qattu Taha mutlaqan abada. Nyan bak abah kamoe jameun. Nabi neuyue péng keuneurang tanda prang ngon si kafé. Nyan bak abah kamoe. Aneuk miet lawét nyoe, nyan bak abah. Tiara. Nyan bak abah. Jika kau bertemu aku begini, berlumpur tubuh dan keringat membasah bumi di penjara. Aneuk peugah preh lé, hana lé kabeh. Sang ubena pendakwah di Aceh paleng ranco keu kèe sang. Bukai lé. Ureueng nyoe ka geuteupeue ranco, tapi geundang nyang ranco lom, buka. Nyoe sesat umat ubena gara-gara lôn, buka. Bukai lé mak, perbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Iraneuk ureueng inong, kok mangat neupatéh baroe neumagun, magun maulid. Sira neutek-tek manok, neugulé-gulé manok lam alat. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Cok aweuek troh eungkot. Sab nan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Singoh beungoh cok 90 sampôh brôh. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Brôh abéh seulaweuet meurumpok. Pasoe sinyak lam ayôn. Ya Imamar Rusli, ya sanadi Allah, Allah, anta babullahi mu'tamadi, fabidunyaya wal akhirati, Allah, Allah, ya Rasulallah, khudh biyadi. Sinyak teungeut lakoe meugrong-grong. Nyoe bak abah cit lagu tok-tok pungo ngon lagu. Nyang muda-muda teuh galau, dalam sepiku kaulah candaku. Nyang tuha-tuha meurot droe keu tuha. Teuingat lakoe ka almarhum ka lhèe thôn kalon lé poto prawedding jameun. Hanya dia, ya Allah. Mulai malam nyoe perbanyak solat, neutem meuseulaweuet ngon lôn meusigoe meudua menit. Beutôi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibus salam. Salawatullah alaika. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya imamal qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Mangat, perbanyakkan selawat di rumoh. Dah, buka ilèe. Apa badu bah? Geutak trép ijak jeuem nyoe ko. Nyang keulhèe, nikmat lahir Nabi Muhammad membawa Islam sebagai agama. Tantangan, rintangan, begitu pahitnya Rasulullah dalam menyampaikan Islam. Karena yang menjadi musuh Nabi, yang menjadi lawan Nabi dalam berdakwah bukan orang lain, tapi pamannya sendiri, Abu Lahab ngon Abu Jahai. Geuatô strategi lé Rasulullah, geupeugöt program-program nyang gèt lé Nabi, teutap ipeureuloh lé Abu Jahai ngon Abu Lahab. Nyang keujeuet ho neutokoh lam puja. Sifeuet Abu Lahab ngon Abu Jahai euntak ngon uroe nyoe na lam gampông. Ka paih geupeugöt gampông lé Pak Geuchik, ka duek rapat tokoh-tokoh, na dua droe tukang cutniet-cutniet bak keudè kupi. Apa aneh meunan beutôi. Ka ureueng nyang kupeugah ilôn meulasah bèk lagèe nyan. Nyoe lagèe nyoe geureubang nyang beutôi, lagèe nyan jak peugah-peugah dan. Nyan sip na, nyang keujeuet lôn mohon bak Teungku Imum, bak tokoh-tokoh. Lam kawan tulo teuet pasti na tulo putéh ulèe dua boh. Nyoe geutanyoe nyang gotong royong Maulid uroe nyoe saba. Nyoe lam gotong royong kerja sama walau tak sama kerja. Nyang punggui nyoe, punggui nyoe, nyang piléh broh, piléh broh, nyang pasang tenda, pasang tenda, nyang punggui meja, punggui meja, nyang sibok ngon spanduk, ngon spanduk. Na ladôm sibok nyan dua peue sagai. Tunyok, tunyok. Cok nyoe ka ba keudeh, cok ideh ka peuduek keudeh, ya ideh ka ba keudeh. Buet keutan. Cok nyoe, udah sagai. Nyan teutap na, maka panitia saba. Bukai lé, Nabi watèe geuba Islam, Islam nyoe gambaran jih lagèe tanyoe cangkuéh. Meunyoe neujak u Meureudu na neubloe adé kak na. Watèe neucangkuéh beuntuk jih runcing, nyoe bukon? Cincu, rayeuk dan cincu. Nyan keuh meunan Islam nyang neuba lé Nabi. Watèe Nabi geuba Islam ubeuet, berkembang, berkembang dan berkembang. Akhirnya Islam kembali, kembali cincu dan cincu. Di Makkah Nabi neudakwah 13 thon. 3 thon nyang neujak rumoh keu rumoh, neujak thok-thok pintoe rumoh. Secara sirriyah, teuthom-teuthom. Setelah itu datang perintah Allah lewat Jibril, dakwah secara jihar. Nabi berdakwah jihar 10 thon di Makkah. Lalu Nabi hijrah ke Madinah. 10 thon neudakwah di Madinah. Nabi wafat di Madinah. Deungoe lôn peugah wafeuet Nabi bacut. Meunyoe beureukan bak dakwah nyang sering deungoe proses lahé Nabi. Inoe proses Wafeuet. Nyang keujeuet watée lahé Nabi na peuet droe ureuëng nyang teulibat. Nyang peurtama Aminah, nyang keudua Asyifa. Asyifa nyoe bidan, Asiah ngon Maryam dari syurga. Nyang keulhée Halimatus Sa'diyah, nyang keupeuet Suwaibah Aslamiyah. Ureuëng nyang tem peugét mulod geubi peuet boh nyoe lé Allah. Aminah udeb akan aman. Asyifa menjadi obat. Pasti ureuëng khanduri mulod teunang jiwa. Nyang keulhée Suwaibah, makna Suwaibah nyan pahala, meurumpok pahala. Nyang keupeuet Halimatus Sa'diyah, makna Sa'di keberuntungan. Aminah sidroe perempuan nyang paleng gét akhlak. Nyang keujeuet aneuëk dara nyang na lam puja beulagée Aminah. Na, insya Allah. Aminah sidroe dara lam duson nyang anggon mamèh mempeusona, meubudi, akhlak sopan ngon santôn, boh lam ôn hantom teupèh ngon peumuda. Hai dara lôn sayang, ikot tauladan bak Aminah. Hai dara lôn gaséh, ikot tauladan bak Aminah. Aminah, watée trok seulangké blah Abdullah, Aminah neumusom. Han geupeudeuh droe geuh. Geuyue ék lé mak lé ayah geuh bateuh na ituri lé seulangké, han geuék Aminah. Aneuëk tanyoe, neuk ka ék bateuh, barô geupeugah rinyeun sa keutujoh igrob. Peulom lawét nyoe ka tunangan-tunangan kon lé ala ureuëng Islam. Model tunangan uroe nyoe sie kaméng-kaméng bi bu-bu kureueng silahkan. Nyang sakét that bak na peugét hias lom. Pungui, peuduek kursi, peugét inan lambang cincin pulok dua. Meuseu nak nang Fitri, na anak gam Jamal, fit and jam. Jak aneuk lheueh geupeugah haba ureuëng tuha, beudôh calon linto barô, pusok incien bak dara barô. Nyan kon huköm Islam. Lôn mohon bak tokoh lam puja, andai kata masyarakat lam puja geupeutunangan aneuk geumodel nyan, reuneuh tokoh bék neutem jak bah geupreh keudroe ginan. Muphom? Nyoe keuh nyoe akhé zaman, Islam, Islam, tapi udeb meubudaya kafé. Ka muphom? Peue seungab na? Biasa teuh seungab dua peue. Meunyoe kon na, ka kheueh pura-pura hana. Nyan ka jeuet piôh. Meunyoe roh na tokoh nyoe nyang preh tunangan nyan, ikeue mata tokoh lagée nyan, awai tokoh lam neuraka. Insya Allah. Hai Pak Geuchik na inan, Ku Imum na inan, geunonton ipusok incien, hana geutam. Insya Allah, sapat ngon Fir'aun teungoh. Ka muphom? Kan bék hana rhot keu tokoh sagai, beurhot sibacut. Ata buet dakwah peusit maka seumih-seumih ulée gob tok. Bukan. Ureuëng syiek lôn nyang ulôn tuan peumulia, woe bak sot. Rasulullah lheueh treun ayat nyang teurakhir, Nabi lheueh nyan sakét. Sakét Nabi kon teubaréng ateueh tika éh, kon hana beudôh-beudôh. Sakét Nabi hanya seukeudar deumam. Nyang brat sakét Nabi adalah bak uroe Nabi keuneuk wafeuet. Deungoe beugét mi meutuwah ayah. Watée Nabi keuneuk wafeuet timang bak uroe Isnain 12 Rabiul Awal, di mana bak watée nyan suboh neuazan lé Bilal bin Rabah. Lheueh neuazan lé Bilal, Nabi gohlom trok u masjid. Geutanyong lé Abu Bakar, pakon Rasulullah gohlom trok u masjid? Maka Bilal neuplueng neujak bak rumoh Rasulullah. Watée trok keudeh bak rumoh Rasulullah, Neukalon Nabi teungoh leumoh that-that. Neukheun lé Nabi, "Bilal, tariwang lé gata Bilal u masjid, tasampaikan amanah lôn bak Abu Bakar, yue dong imum suboh nyoe geulantoe ulôn bak Abu Bakar." Neuplueng Bilal u masjid dengan wajahnya yang menangis, menyampaikan amanah itu kepada Abu Bakar. Di ketika Abu Bakar mendengarnya, Abu Bakar syok, jatuh dan pingsan. Pakon Abu Bakar sampai pingsan? Yang pertama, Muhammad itu sahabatnya. Yang kedua, menantunya. Watée Abu Bakar ka rubah lam masjid karu, Nabi ipat i rumoh, maka Nabi bak geuéh nyan neubeudôh nyang neumat lé dua sahabat oleh Ali dan Fadl. Dua droe sahabat nyoe geuba Nabi keudeh u masjid. Lheueh Nabi neudong imum suboh, neubalek keu ucong para sahabat. "Wahai sahabat-sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe adalah uroe Isnain 12 Rabiul Awal, di mana uroe nyoe bertepatan dengan uroe lahé ulôn, dan ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya." Hana treb lheueh nyan Nabi neupuwoe u rumoh. Lam watée duha troklah malaikat Izrail neuduek bak ulée Nabi. "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jeumput gata. Peu kheueh na idin bak gata Muhammad? Meunyoe gata han tabi idin, lôn han lôn teujeuet, wahai Muhammad." Geuseuôt lé Nabi tanyoe, "Izrail, meunyoe memang nyoe peurintah Allah, teubuka lebar pintoe idin. Nyang membuat lôn seudeh, pakri umat lôn dikala lôn hana lé?" Neuseuôt lé Izrail, "Muhammad, umat nabi-nabi awai han jeuet tamong syeuruga, meunyoe umat gata gohlom na lam syeuruga." Maka bak watée nyan Nabi teuseunyum dan Izrail meminta izin untuk neucabut roh Nabi. Dari ujong aneuk aki geupeuék, geupeuék, geupeuék roh. Di kutika roh Nabi trok bak pusat Nabi, bak watée nyan Nabi neukheun bak Izrail, "Wahai Izrail, tapiôh siat sakét tuboh lôn. Tapiôh siat sakét tuboh lôn." Coba bayangkan, mak, Nabi Muhammad jaminan syurga, tapi Nabi mengatakan sakitnya sakratul maut. Bagaimana dengan kita yang ahli maksiat? Bagaimana dengan kita yang hidupnya bergelumuran dengan dosa? Mungkin leubeh sakét bak Rasulullah rasakan. Singkat cerita, Nabi wafeuet bak uroe Senin 12 Rabiul Awal. Umu Nabi 63 thon 4 uroe. Nabi geuseumiyueb kon uroe Senin. Wafeuet Senin, geuseumiyueb khilaf ulama. Na nyang peugah malam Rabu, na nyang peugah uroe Rabu. Pakon meuiseuk dua uroe? Nyang peurtama dawa ureuëng Meukah ngon ureuëng Madinah, nyang keudua adalah hana musoe duek khalifah. Maka seuôt lam kawan, watée Nabi han ék geuteubiet jak jamaah suboh, geuamanah bak Bilal, geuyue dong imum bak Abu Bakar. Nyan kheueh isyarah bahwa dikala Nabi hana lé, nyang jeuet khalifah Saidina Abu Bakar. Umi, Nabi wafeuet neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak sahabat, sahabat neuwoe bak Allah, Islam bak tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na ikeue pandangan mata geutanyoe lewat peujuangan ulama nyang na bak akhé zameun nyoe. Lôn tanyong cit seuôt beuseurentak, Islam nyang na bak geutanyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe ata Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe amanah yang Nabi titipkan kepada kita umat? Kalau kita menjawab benar, tugas geutanyoe nyang paleng rayeuk malam nyoe adalah menjaga Islam sama-sama. Leubeh rayeuk bak khauri maulud, tolong jaga Islam. Pakriban Teungku cara jaga Islam? Bil ilmi hayatul Islam. Hanya dengan beuet Islam akan bangkit. Wa bil jahli mautil Islam, dengan bodoh Islam akan mati, maknanya akan tenggelam. Aci seuôt, malam nyoe Islam maju atau mundur? Ha? Pane maju? Nyang kon maju. Nyang beutôi mun, ka, nyoe deungoe lôn peugah. Aceh sebelum tsunami ngon lheueh tsunami, parah uroe nyoe ngon jameun. Parah. Padum malam nyang ka u likot ada seleb-seleb Arakatée dum bak TikTok. Yang membuka roomnya, bukan room saja dibuka, sampai baju-baju dibuka. Pane awak, awak Aceh. Meunyoe baroekon ipeudeuh takue, uroe nyoe kon takue, ata yup takue meucak-cak ipeudeuh. Nyan nyang na TikTok na viral baroe uroe nyoe na deuh mantong. Neupike timang Aceh. Nyan kafe-kafe nyang teuhah uroe-uroe malam, inong agam duek bak keudè kupi uroe nyoe. Alasan nongkrong sama-sama sahabat. Soe na tham? Lôn ulang lhèe goe. Maksiat yang terjadi sebelum tsunami di bumi Aceh kini terulang kembali. Ata nyan uroe nyoe ka meuulang lom. Sigohlom tsunami, rata panté, rata laôt, uroe Minggu lagèe lumo luwah blang, inong-inong agam meusapat bak binéh laôt. Ba musik-musik, joget-joget, goyang-goyang, hana soe tham. Sigoe geutham lé Allah, 26 Desember. Meureutoh ribèe jiwa meulayang woe bak Allah. Uroe nyoe ka mulai lah. Para kumpulan ibu-ibu, uroe Minggu panggang ayam bawa sound, karaoke-karaoke pinggir-pinggir laut. Gak boleh larang-larang, itu hak asasi manusia. Macam pap asai aja tu. Maksud dah? Ai, sikrek bahasa lu. Apabila maksiat di bumi Aceh dibiarkan, Aceh bahagian daripada Indonesia, tapi Aceh beda ngon Indonesia. Aceh negaranya para aulia, Aceh banyak para syuhada, aulia ada di Aceh. Jameun keu jameun Aceh ithèe, Teungku. Belanda ineuk peuphak Aceh han item phak, ibeudôh Jepang, iba mariam-mariam, bom-bom Jepang iba, ineuk bom ureueng Aceh, geuteukeudi lé Allah, beureutoh bom Hiroshima, ijak lét ma Jepang iwoe gampông. Terjadi konflik di Aceh yang berkepanjangan, bak adat hana damé lé. Aneuk-aneuk perjuangan lam gunong ka deuk-deuk troe, makanan na hana. Bak pisang, boh pisang, boh coklat keu makanan. Allah sayang keu aneuk Aceh, geubi tsunami lé Allah, damé Aceh. Covid-19. Sampai 2021 na Covid, baroesa ke-19 jok. Bak gob, sembahyang i meuseujid han jeuet di Aceh, walau jareueng-jareueng mantong jeuet, tanda Aceh mulia. Teuma geutanyoe sagai han tathèe droe teumulia. Bèk coba-coba jak buliek-buliek Aceh kiban galak. Beurangkasoe duek peumimpin Aceh, ateueh nama kon lagèe kodratnya irasa keudroe. Hana patéh neu-eu, neupreh uroe teuk mandui gulong. Neu-eu hana patéh, keuramat ko hana neu-eu keudroe. Nyang keujeuet tamohon, wahai peumimpin Aceh, wahai wali kota, wahai gubernur, wahai bupati, tolong syariatkan Aceh. Jangan kau biarkan Aceh lam maksiat, jangan kau biarkan generasi tanpa ilmu, jangan kau biarkan tempat-tempat maksiat berkembang di bumi Aceh. Ingat, Allah sayang kepada masyarakat Aceh, bèk sampai tsunami terulang lom. Nyoe na rekaman nampak. Jameun paih uroe nyoe hampa. Nyan pulai peuék bak TikTok, ipeuék embong geuh. Ha, cuba. Ilong lôn kalon bak TikTok, ipeuék video nyoe lé awak nyoe kan. Ipeugah semoga Teungku Syukur sehat, ini itu, ini itu. Na dua droe, nyan model pendakwah. Ék meudeungoe pih. Jih ék deungoe, ma jih sampai habéh geudeungoe dakwah kèe. Kampung mi beuka. Lôn peugah ilong meunoe Islam ka mundur. Lheueh lôn baca hadis nyan ngon kon bantah tu. Sayati ala ummati zamanon la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam kecuali tinggal nama, tidak ada lagi Quran kecuali yang ada hanya bentuknya Quran. Peue makna Islam geutanyoe mandum ber-KTP Islam, tapi sedikit kita yang paham Islam, beutôi atau kon? Al-Quran hanya tinggal bentuk, sedikit orang yang mampu baca Quran, beutôi atau kon? Ci deungoe lam puasa ureuëng beuet. Ureuëng deuh. Meunyoe na lheueh traweh geuh ureuëng beuet. Lheueh nyan ka meusoe ju. Lheueh traweh kok lagak. Wadduha wal laili idza saja. Geuh deh. Itamong poh 2 malam, poh 3 malam na deuh pulé. Afala ta'qilun. Na nyang meurunoe kari jameun meunguom-nguom. In bak awai ngon dun bak ujong teudepu, bak teungoh meuteudepu tam sikrek. Tumum bukemum lagèe ureuëng tran ék beuet. Ka teujadi atau gohlom? Hai, meulasah baru. Neuciptakan kepemudaan di meunasah. Bèk meunasah barô nyang azan ureuëng tuha. Teuta ureuëng azan meunasah peureté-peureté ka jeuet keu almarhum, mang ka geubeudôh keulayi. Geujak meugreb geuthok-thok mim. Batuk bak mim lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Teuga azan suboh kon jaga tamah teungeut tu. As-salatu khairum minan naum. Ék maju agama cupo. Umi ék maju agama. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, "Ad-dinu biyadil fata," agama bak jaroe aneuk muda. Aneuk muda beulagèe u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beulagèe u groh, ie beucung asoe payah beuh. Anak muda jadi muadzin, ci coba aneuk muda azan, masya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak merdu. Leuho aneuk muda azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng gampông seumangat geujak. Lam taraweh anak muda dan imum hana teurasa 20 rakaat, beutôi. Saf lurus dan rapat. Anak muda suaranya tinggi dan besar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su, imum raya su na konek. Meunyoe imum, imum keuneubah Soeharto. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bak ujong, waladdallin. Makmum, amin. Imum tuha, bila adoe aduen, as-salatu tarawih rahimakumullah. Subhanal malikil. Malam 21, sidroe keu dua likot, dua sa ureueng. Hai dua likot sa imum dua sa. Lheueh taraweh ideh bak kamoe aneuk muda peugah pengumuman untuk ba kueh seupôt singoh, glah pengumuman. Pengumuman. Seupôt singoh. Kinang ba teumon ie buka puasa nyang pertama bak Nur Jannah M Jalil. Nyang keudua bak Aminah Muhammad Nur. Tapi meunyoe ureueng peugah pengumuman umu geuh ka 80. Pengumuman. Seupôt singoh keunong ba kueh bak si Insah Aminah. Nyang keudua bak si Hendon Rusuli. Kueh-kueh lam blang tajruk ambai. Keempat, Umi, na pengen Islam beujaya keumbali, na pengen Islam beumaju keumbali, wahai Bapak Geuchik, Pak Imam, tokoh-tokoh, tolong neupeugét kanun gampông nyang meunyangkot deungon beuet. Saran lôn, lhée boh tipe beuna beuet. Ureueng tuha beuna beuet, aneuk muda beuna beuet, remaja SMP, SMA beuna beuet. Abang, tanggong jaweueb tanyoe lakoe rayeuk that-that. Lheueh tameukawen dua boh nafkah wajéb, nafkah lahé, nafkah batén. Nafkah lahé puwoe eungkot breueh sira, nafkah batén geubagi dua, hubungan suami istri dan ajari agama. Hubungan suami istri nyang wajéb seulama akad nikah cuma satu kali. Lheueh nyan sunat. Sedangkan peurunoe peurumoh agama, peurunoe aneuk agama ini berkekalan sampai mati. Coba bayangkan dubna ileumé lakoe peurunoe peurumoh. Apakah peurumoh tanyoe ka sah seumayang? Apakah peurumoh tanyoe ka beutôi manoe junub? Apakah peurumoh tanyoe ka beutôi ipeusuci eungkot? Apakah peurumoh tanyoe ka beutôi ikada seumayang nyang tinggai? Apakah peurumoh tanyoe watée habéh halangan, itu'oh tanda antara batasan watée seumayang watée habéh halangan? Hai tu'oh wajéb lakoe peurunoe. Aci neubayangkan droeneuh abu nyang ka neumeukawen, padum goe na neupeubeuet peurumoh neuh? Padum goe neupeurunoe peurumoh, hai peurumoh lôn, tanyoe tamumat iktikeuet Ahlussunnah wal Jamaah, jelaskan apa Ahlussunnah, apa wal Jamaah. Tabeuet lhée boh ileumé tauhid, fikah, tasawuf. Tapeurunoe peurumoh iktikeuet 20. Tapeurunoe sifeut nyang wajéb bak Allah 20, mustahil 20, jaiz saboh, wajéb bak Nabi peuet, mustahil peuet, jaiz saboh. Na pernah tapeurunoe? Ci bayangkan sahabat dua. Meunyoe hana pernah tapeurunoe, tunggu neraka tempat kita. Nyang keujeuet peugét beuet. Majelis taklim paleng rayeuk pahala teungku. Ék beuet. Hana pat bandeng pahala ék beuet. Deungoe lôn peugah. Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ék neuseumayang sunat 1000 rakaat. Ék, meutraweh payah lom teungku imum. Tapi deungon neuék beuet, walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong bak gurée, walau hana neutuléh nyang gurée peugah, na walau saboh treuk, walau teungeut. Gurée tanyoe geuseumeubeuet, jamaah seumeuplah. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula ini itu bab taharah. Jamaah ilikot mulai laju. Pajan jaga, sallallahu rabbuna. Ya Allah, kawawa. Ék beuet, ureuëng teungeut, ureuëng teubleuet saban pahala. Gurée, meunyoe jamaah teungeut bék kheun-kheun sapeue.